Постојана прича да не стои да су деца она кој седе за компјутерима, да су деца крива што им е досадно и што се смарају по нивним речником, него да смо ми стари криви. И ова акција показала да е то тако. Преко 2000 деце на карате у сами видите 50-60 нових детета. На сваком, на школе гитара, школе ткање било по 50 детета. И све о свему ја лично могу да кажам да сам најзадоволен сад. Колико ми е било тешко, били су проблеми, једино стрељаштво било отказано зато што им су им одузете пушке. Није био снег први дан, али ево наставит ћемо скијање већ од сутра и бит ће сваког викенда, бит ће до утрка среде. И не знам шта да вам кажем, мене стварно срце пуно и деца су подржали ову акцију и мислим да ће клубови имати, да ће се пуно клубови омасовити, наречито ови нови клубови и мислим да је Божична школа спорта потпуно. Upravo to, rekao si malo čas, pravi dečiji tsunami. Mi smo sada posejali, sve ostalo će nicati tokom godine i naredne godine. Pa jeste, mi smo stvarno ponosni na ovu akciju. Samo da vam kažem da je bilo otprilike po onim programima što sam rekao, negde stotinak dece van Pirota. Koliko je ta akcija prepoznatljiva širom Srbije, znači na Planinarskom domu su mi rekli da zovu ljudi sa strane da dođu na besplatnu školu skijanja. Stvarno, opština Pirot nije samo rečima odgovorna i da se brine za svoju, za pirotsku mladost, jer je već to uradili na delu. Skupili smo preko 2000 dece. Za maturante smo organizovali odličnu žurku, prvi put u istoriji. Plašali smo se da li će da uspe, da li ne, sredi u humanitarne svrhe i mislim da će to zaživeti. I stvarno jedan školski raspust zimski je stvarno prošao jednom sportskom božićnom domu. Dakle, taj prvi segment se pokazao uspešnim, deca su oduševljena. Ono što je drugo, imali ste instruktora, imali ste trenera, imali ste poznate sportiste, profesore fizičke kulture koji su se zdušno uključili u sve ovo i ja bih rekao takođe se radovali kao i deca. Pa jeste, to je prilika za ove naše nove mlade kolege da rade malo u praksi više, a kao što sam rekao na samom početku da svi ti klubovi kažem da pune svoje članstvo. Nadam se da će oni iskoristiti, mi već od ponedeljka ćemo upisati negde 50-ak novih mališana i iz te masovnosti uvek proizađe neki kvalitet. Ono što kažem, meni je bilo u jednom trenutku malo i teško, ali kad uđem ovde u salu i budem sa desom, onda se čovek rastereti i mislim da ćemo mi, kao što ste bili prvog dana bio Uroš Mijalko i svi smo bili i stvarno nam znači ta masovnost, bez toga nema ni kvaliteta. Treći deo, ja ću da okrenem da kamera to snimi, treći deo, veoma važan segment u svemu ovome su roditelji, bilo ih je svakodnevno ovde, ali ono što je najznačajnije, a to je da su i roditelji shvatili, ja bih rekao, neophodnost da im se deca raduju, što je rekao Čavić, neka ovo bude igra i radost pre svega, rezultati ako stignu. Pa jeste, Božićna škola sporta smo ušli u svaku kuću, znači u Pirotu, u svaki dom, roditelji su podržali i mislim da i ovo ono što opština treba da radi, znači taj masovni sport, ovde kao što vidite, retko kada malo dete ima priliku da uđe da vežba u samoj velikoj hali, neka i pod nadzorom, neka oni dođu, neka potrče tu, a što se tiče roditelja, stvarno i njima hvala, oni su zdušno podržali povrli svoje djecu, međutim i tu smo imali situacije, pa sam ja nekad ulazili su mi roditelji na trening, znači treba edukacija, videli smo da treba edukacija za trenere, Ministarstvo sporta izdala jednu malu brošuru, na sledeću Božićnu školu sportova ćemo izdati brošuru za roditelje, vidim ja i na utakmicama drugim šta se dešava i sve. Šalim se, hvala Bogu, ovde su roditelji koji nemaju velike sportske ambicije, koji su doveli decu da vežbaju rekreativno, tako da im hvala što su podržali ovu akciju. U svakom slučaju, ovo je ulaganje i sve ovo košta. Pa jeste, košta, ali ne košta toliko koliko se daje ukupno. Koliko je značaj. Koliko je veliki značaj. Ja kažem, to je veliki podsticaj za svu tu decu da nastave da se bave sportom, da uđe u sve ove hale, da upoznaju trenere kako se radi u sportskom klubu i dalje da nastave da rade. A što se tiče sportskih klubova, u odnosu koliko je budžet za sve klubove, ovo je stvarno vrlo mali budžet. Opština i sportski centar su izdvojili sredstva. Jeste, opština izdvojila sredstva, mi smo ustanova preko sportskog centra, tako da je negde suma oko
600-700 динара. То е символична сума, свак инструктор ще добити негде по 5-7 хиляди динара. Може инструктор на скиене нещо више, али то е огромна отговорност люди, които са водили децо на пливанју, на скиене. Су тамо цел дан са децом, велика отговорност, тако да е то стварно најсимболичнија, али то ние ни циљ да они нешто зараде, већ после тога да се клубови, да се што више омасове клубови, а касније кроз можда чанарину. И отприлике смо се ми договорили со свим клубом да први месец и буде бесплатна чанарина. Ајде, кога сам већ почнал да причам, радимо на новом правилнику о спорту. У наредних месец дана ће изаћи и општина Пирот ће свим клубовима који су на буџету формирати неку максимална чанарину, јер не могу клубови који имају милионски буџете да узимају 1000 и ајде 1000 је нека, није, али преко 2000 динара као некој. Значи, одредит ћемо неку цену максимално. По мени је врло битно да кажем да и родители мора да свате да влажу своје детство, ако могу да плате енглески или нешто друго, мора да плате спорт, јер нажалост пиротски спорт се финансира само из општине Пирот и нема додатних состава. Не бих да те кварим расположење, али ћу морати ово да питам. Све ово финансира општина. Да ли се ико од неких фирми, приватника, великих фабрика сетио, односно рекао, ајде оћемо да уђемо да финансирамо или да дофинансирамо Божјешну школу или да купимо неке реквизити или да нешто додамо? Па ја да сам приватник, ја би то урадио. Значи, ти реквизити коштају пар хиљада динара или неки терминус, али неку мајцу да су поделили. То је, значи, у десетина хиљада динара. Нажалост, нико нас не прати, јер се стиже приватни банака, не осигурања, нико се тога ни сетио, нико се није сетио да позове. Била би то добра идеја, апелујем за следећу годину да се уключе, да поделе неку мајцу, неки реквизити, не мора да буду то нека велика средства, али би сва деца била задоволна.